ونبينا وشفيع ذنوبنا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم إلى يوم الدين. وإن زاد ونقص hem zêdebûn tê de çêbibe hem nuqsanî çêbibe di mehrê de. Ez zanim dibe yanî dibe ku zêdebûn çêbibe û dibe ku kêmbûn çêbibe. Yanî di her anê hebû ne di anekî de ne ha. Ayrî ayrî ne ji hev. Yanî alîkî zêdebûn çêdibe li alîkî nuqsanî çêdibe. Yanî tiştekî mesela mehrekî heye tê de zêdebûn çêbiye, mehrekî heye tê de Na na eynê di wî xwe de jî hem zêdeyî hem nuqsanî çêdibe. Na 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 way way divê way örnekî wî dida. Belê? Tamam? Belê. Dibe kî ke kibrî ebdîn we tûlî nexletîn. Ebd ya şî mesela mezin bûye yanî ji sebî tê derketiye parî mezin bûye. Belê. Dara xurmê dirêj bûye. Tu zanî çi efwen Seyda tu zanî çima kibre ebdê kêmasî ye? Kêmasî navê birên. Ewilî ser naqis zêdebûnê dibêje paşê wê ê naqisê jî bêje. Kibra ebdê kêmasî ye. Çima? Çunkî ebdekî ku emrî wî bibe 80 sal otomatîkmen azad be ha. Lê ew kêmasî ye. Belê kerem ke Zuran. Ke kibrê ebdî, ebd ixtiyar bîye, we tûlî nexletîn, dara xurmê pir zêde dirêj bîye yan emrê wê qetiyaye. Ev ya nuqsanî. We teellumî sun'etîn. Weîn zade we neqase, zêdebûn çêbibe kêmasî çêbibe, mîsala zêde û nuqsanî, ke kîbrê ebdîn ebd yaşlî bibe, we tûlî nexretîn dara xurmê pir zêde dirêj bibe, we teellumî sun'etîn, sun'et yê elim ye maa barasîn, nexweşîna barasê lê heye. Sun'et zêdebûna baras kêmasî ye. We neqsu fil ebdî min heysul qîmet. Ev kîbir, mezinatî ji heysiyet qîmetê de yaştî kêmasî ye. Çima? Lienne segîre ebdê çûçik ve yedxulu alen nîsai we la yariful gawaîle. Çe cem jinika û filan tu yanî ewkekî tehlîke mehlîkekî yanî ku dilê wî bikeve jinik minika tiştiyekî wan bikişîne sonikî hebe tune ye. Xewaîle zolan yanî ewa pîrekê pîrekê xweşik in wallahu alem. Wan nas nake yanî ha. Ewanê xalîye. Wallahu alem ez ez bêm ewê ew ba. Baxalim xewaîl ji xalîyetê be xebera te. Xewaîl. Min nedî wala. Texrîbat, şer, kötülük. Wa. Tamam mı? He? Wisa digire. He. Tamam o zaman. Ve la ya'riful gawail yanî pîsîtî mîsîtî tam nake. Mesela küçük ye. Tamam. Ve yeqbelu te'dîbe edebê ve riyadete ondan sonra riyadetê em bêjin nefs û temîzbûnê paqijiyê ku xwe bide riya Xwedê başîtiyê filan. Riyadet ew ke yanî mesela em bêjin riyadet yanî terbiye û edeb a jî ya. E terbiye û edeb e. Belê. Ve fî nexletî min heythu en inne enne semereta teqillu semerê wê kêm dibe kîbra wê. Ve ziyadete fîha bi kisretil hatebi îca zêdebûn jî tê de çêdibe êzingê wê pir dibe. Ve fil ebdi liennehu eqwa ale'ş-şedadi we'l-asfari. Ve ahfazu yaşlîtiya wî lîma yestehfîzu. Ku yaşlî be daha quweta wî li ser tiştê zor heye, rêya heye û daha muhafiza wî ji wî tiştê ku talaba muhafizê jê bê kirinê daha muhafiza wî heye çimkî olgun însanekî. Çimdî hem alîkî eybdarî hem alîkî zêdebûn di eynê şexsê de çêdibin. Fe în îttefaqa bi nisfil eynî fezak. Eger mêrik û jinik her du îtîfaqê bikin bi nîvê eynî wî, nîvê wî yê bin tehka hezarî pênsedî anlaşbîş hev bibin fezak. Ew ya baş. Yani mintebiq dibin bi nisfil eynî yani ew olduğu gibi çi be bi nîvî wî razî ne. Kêm zêde qebûl ne. Yani nîvî ji min re nîvî ji te re. Çawa xebata wî, karê wî çî wî heye nîvî min nîvî. Tamam. Yani Wella kêm eger ku zêde. bi nisfê eynî razî nebin her du. Tamam. Fe nisfu qîmetîn lil eynî nîvê qîmeta eynî. Ew jî xaliyeten anî ziyadetî we neqsî. Bê mulaheza ku wayê mesela terefekî alîkî zêde bîye terefekî dê da kêm bîye bê mulaheza bî ya ma deyera wî çi ye li gorî deyera yî bikin nî. Belê. Wela tujberu hiye ala def'i nisfil eyni eyni zaidetiye. Li ziyadetî. Nisfil eynî li ziyadetî. Nayê zorlanmişkirin jinik li ser dana nîvî wî eynî ji bo ku li ser zêdebûn tê de çêbiye nayê zorlanmişkirin. Ez zoran. Wela huwe mêrik jî ala qebûlî li neqsî. Ez zoran. Ha. Ha yanî mêrik nikare wê zorlanmiş bike vê evê ku zêde ye gere tu bidî min. Nîvê nîsvê eynî nîvî gire tam tu bidî min çimkî wa zêdebûn tê de çêbî. Eh yanî. Ya xwe mêrik jî bê zorlanmişkirinê îlla gire tu ji xwe re qebûl bikî çimkî kêmasî tê de çêbî ye tiştî wisa ne dû de zorlama ye ne dû de zorlama. Wela tucberu yanî wela yecberul şexsu el mer'ete ew bila me jûr de xwe ne wisa xweş e. Tamam. Tabi wela tucberu hiye nayê zorlanmişkirinê jinik. Tamam xweza. Tamam. Yanî efendim wa zêdebûn tê de çêbiye îlla gere tu tam nîvî bidî wisa nayê gotinê. Mêrik jî efendim wa nuqsanî tê de çêbiye gere îlla tu ji xwe re qebûl bikî wisa zorlama tune. Aynen aynen rast. Ew ê anlaşma çêbibe yanî çi Ya gere li hev bikin a bi qurişa ji xwe ji xwe pez dane gura yanî mesela ji hev diqetin Min dî mene Misir yanî gere derbas bikin ha biqedînin yanî ha li hev bikin îdare bikin. Evet. Dawayê biqedînin. Mene. Ve ziraatul ardî tenqusu, neqsu. Neqsun, neqsun, e. E, yanî ku tu erdê genim bavê, şade neka bavê, erd pê kêmasî dikevî. Mene. Lienna testewfî quwetel ardî. Çimkî ew quweta erdê ji xwe re digire yanî ew ziraet dikişîne xwe pêşîn dibe ye. We herçiwa cotkirina erdê ziyade dibe, erd pê zêde dibe. An tu erdê cot kî ema tu tu wî tu tiştekî navêjî yekî, ekmîş nekî. Xwe navêjî yekî. Mesela berê berê salkî cot dikirin şûv dihiştin, Avînê tavê lê dixist weka gubre biba. Belê belê ez fehm dikim ez wan. Ew ya pê zêde dibe çimkî bîde heqê cotkirinê jî tê de heye. Eh. Li'ennehu yuheyyi'uha ev hezkirin hazir dike erdê li zer'il mu'addeti lehu ji bo wî ziraetê ku hatiye hazirkirinê Ji erdê re. jê re. Belê. Fe în îttefeqa eger mêrik û jinik îtîfaqê bikin ala nîsfil ardil mehrûse ew il mezrû'e erdê ku hatiye çandin we ya hatiye cotkirin. Erê. Eger îtîfaqê li ser nîve nîvê bikin we terkî zer'î îlel hesadî û ziraet jî hetanî wextê çandinê bikin qebûl bikin her du feza kin. Baş. We îlla ku neke recae bi nîsfî qîmetil erdî bîla zîraetî. Ew ê mêrik vegere bi nîvê qîmetê erdê. Bê çandî, çimkî çandinê yê jinikê. Wela herasetîn, yanî bê ku ziraet tê de ye, bê yanî dera erdê çi ye? Nîvê de nîvê erdê bê cotkirin û bê Ew ê nîvê rût bazar bikin, nîvê rût ew ê bazar bikin bê ziraet û bê kolan. Ew ê qîmeta nîvî dikin. Ew ê nîvê ku dêra wî çi be ya nîvê wî erdê wê ji xwe re mêrik bikin. Ve hemlu emetîn ve behîmetîn carî hamîle be ya heywan gebelî be, hemla emet û behîmetê ziyade be. Çima li tewaqu'il weledî, ji bo întîzara sebî çêbûnê heye. Men. We neqsu, kêmasî ye jî eynî de. Îca ema fil emetî çima di ewê de, di cariyê de hemil kêmasî ye? Men. Ji bo çi kêmasî ye? Felî du'fî fil hal. Ana pîreka bi hemle pê zeîf dibe we xeterîl wîladetî û doxim jî tehlîkesiya wî ye. Belê. Ema fîl behîmetî çima di heywanê de nuqsanî ye, hemle, feliennel me'kulete yerde'u lehmuha. Ew heywana goştê wê bê xwarinê goştê wê nexweş dibe bi hemle. Erê wisa. Ema ku hemle be zeîf e zeîf. Belê. Dana goştê nexweş dibe ji xwe. Temayî nexweş. Belê. Yardew lehm. Min ê way divê û yardew lehmuha we xeyruha. Xeyrê lehmê jî nexweş dibin. We xeyruha Xeyruha tud'ifu quwwetaha. Û behîmet me'kulenen xeyrê me'kulên ye ku ne me'kul be. Me got, Feli'enel me'kulete yerde'u lehmuha. A ku goştê wê bê xwarinê bi hemlê goştî nexweş dibe. We xeyruha a ku ne a xwarinê be, ew ye îca kêmasiya wî çi dibe, tad'efu, zeîf dibe, lê çima lî tad'efu quwwetuha, quwweta wî kêm dibe, zeîf dibe, ji quwwetêkê dikeve. Weka me bêje îca mesela ker be. Mesela heywankî em bêjin. Heç be ya ker be, hamîle be, ew ez kîş bala ra xwarî quweta wî kêm. Belê. We qîle, qîlekî gotiye, El behîmetu ey hemluha, kilam ser hesla mudafekî ye, hemla behîmê ziyadetun bîla neqsî. Zêdebûne kêmasî tê tune. Çima? Li întîfaê xelat xeterîl wîladetî, tehlîka wîladetê tê tune. Di hemla behîmê de tune. Halbukî îro ne wisa ne. Ê berê ew çêlekê me yê normal bû xebera wan. Ema ê çêlekê ana evan Holanda evan Îspanya ne çin evan ê zer in. Ewana telîkelî ne çimkî golkê wan pir mezin e. We îttila'u nexlîn Ziyaretun muttasiletun. Min. Derketina xurmê ew zêde bû kî ziyadekî pê ve zelixandiye. Dikarî jê kî. Belê. Feqed teqeddeme hukmuha hukmê îttila'a nexlê derket, derbas bûye. Îtila ew ke ez nopsa yanî tu'mandin e. Na na hê nû davêjinê mesela wa xurme davêjinê. Xurme dikevê kî xurme dare xurme digire yani. Ha xurma bigire ha. Xurme girtin ziyadekî muttasîle ye. Tamam. Feqet teqeddeme hukmu hukmê wê derbas bû yanî ku Ev ê ya wê muttasîl. bên li hetanî wexta çêbûnê Aha. û ya jî bi hevdu hawakî anlaşmişê hev bibin yani. Belê zulim. We in Telleqe, Mirik jinik berda we aleyhî li ser nexlê semerun muebberun fêkîkî ku temandî heye, yanî ava ê xurma ew kin ava mêw nêra li hev didin ya. Tebîr we tebîru teşqîqu tel'î. Sa kêr lê dixin ku av jê were ji bo ku fêkî wî xweşk were yanî xweş bê av. Mele. Lem yelzemha lazimê jinikê nîne qatfuhu jêkirina wê xurmê. Ey qat'u. Çima liyerci'e huwe îlâ nisfin nexlî ji bo ku mêrik vegere bal nîvê xurmê ve yanî jinik bira evê xurmê xwe yê negihîştine bira jêke ji bo ku nîvê xurmê bibe para mêrik wisa venake. Nîvê xurma be para wî ya nîvê erdê? Xurme xurme ser dara xurmê dayê. Liyerci'e huwe îlâ nisfin nexlî. Çima? Li'ennehu ev nexil hedese fî milkiha di milkê jinikê de çêbûye. Fetumekkenu min îbqaî îlel cudadî. Îmkana wê çi be? Ew ê îmkana jinikê bê qebûlkirinê, temekkunkirinê, cêştina nexlê hetanî wextê ew kê gîştandinê. Bibirre, na na biçine, biçine, çinîne. Heta wextê çinê, wextê gîştandinê, wextê çinandinê. Fein qetefe teeyyene nisfu nexlî. Eger ku jê kir, wê gavê nîvê xurma mueyyen dibe, nîvê mêrik nîvê jinik. Heythu lem yemtedde zemenul qatfî, zemanê jêkirinê hindik zêde nebe yanî. We lem yehdus bîhî neqsun fî nexlî, û di xurma de jî kêmasî çênebe. Çawa yê xwe în nuqsanî? Bi înkîsarî se'fîn û e'sanîn, pelê wî bişkê ya çiqulî wî bişkê wisa çênebe. Welew rediye, mêrik razî bû bî nisfî nexlî we tebqiyetî semerî îla cudadîhî û got bira fêkî te jî bimîne nîvî hetanî ku çêdibe, heta kesmîşkirinê, ucbîret fîl asah we yesîru nexlu fî yedîhîma. Ew ê jinik bê zorlamişkinê di qewlê asah de û ê nexl jî di navbeyna herduwa de, dar yanî. Kesar el emlak yalnız fêkî yê jinikê ye. Çimkî di milkê wê de çê. Yanî. Kesar el emlak el muştereketî wekî milkê yê ortaxlî. Destê her diye de. Yanî yek nikare deqa kesê. Çimkî ê jinikê em vênin dar e û hem jî fêkî tê de ye. Fêkî wê ye. Ê mêrik jî dar e. Eger tu mena mêrik bikî darî neyê avdan wê hişk bibe. Mene. Mecbûr e tê mêrik jî bêrî bila darê xwe avde, jinik jî ew ê ew jî darê xwe avde hetanî wexta çin. Yanî uj bîret ew ê jinik were zorlamîşkirin ku digere qebûl bikî ji mêrik re heta ku yanî qebûl bikî mena wî ew e tê darê wî av dî tê lê baqimê bikî a para wî he. Bêrî ku mêrik bê darê xwe av de. Wesanî la tujberu. Qewlê cidîya nayê zorlamişkinê fîl asah dibê icbîret fîl asah. Nayê zorlamişkinê jî. Lienna qed tetedarreru biyedî ve duxûlî el bistane. Yanî wela bilikî jinik ku mêrik vê vê derê berê pênî kehliya wî bû û hevdû berdan ya bê çav hevdû kevin belkî jinik pê zirarê bibîne. Qed tetedarreru biyedî yanî ku di destê vîya de be jinik zirarê dibîne. Wedxûlî el bistane. Wedxûlî el bistane ku têkeve nav bistane zirarê dibîne. Jinik ter hesif ba. Rast. Yanî el hevine re bêje law tu amibû me hev berda. Yanî belkî nexweş. Yanî wekî ana mêrkek û jinikekî cana ku hev berdin cîkî çav hev dikevin di binê çava de li hev dikevin. Belê zona. Welew radiyet bihî eger jinik razî bibe ey bîma zukire, ma zukire çi bû? Min exzî nîsfen nexlî mêrik nîvê xurmê bigire we tebqiyeti semerî îlel cudadî heta fêkî jî hetanê jêkirinê dimîne felehu ji mêrik re heye el îmtîna'u minû ji riya men'e bibe û wel qîmetu ey talebuha teleba qîmetê bike mêrik. Çima li'enne heqehu nacizun fil eynî ewil qîmetî fela yuexeru îlla bi ridahu. Çimkî Tirsa ku tu dibêjî îlla gere tirsekî hetanî ku efendim jinik fêkiyê xwe digire filan bêvan jê dike mêrik ê zirarê wê. Fela mena felew el îmtîna'u min ji ewkê jê sekinandina heta cizavê. وله الامتناع منه والقيمة أي طلبها طلبها قيمة كما لأن حقا هو حق الملك ناجز كسي قطعية بالعين أو القيمة. يا عيني وخرمي طالب ده يا قيمته طالب. يبشتك الناجزة دفيدة فلا يؤخر إلا برضاه. حقي نا تأخير كني إلا برضاه. قبول بك أو بتأخير كني حتى خطي كيجيك. قبول نك تأخير نك نك. ما نظن. وقابل يا مثلا أو بك أواكي باواكي تكبنا وأون هبين يعني شارك إلى يا أمريكا قبول بك عطاني وقتا خرمي خبشنا تسليم بكيكي ويا خد داوي جلك بجا حقيقتي تيكي مثل طاري تدمين حقيقي بيبن شنو شيء من من فمتى ثبت خيار له أو لها شو وقت خيار بوشماني ثابت بجميرك را ويا جنك را ده خيار ثابت بجي لحدوث نقص ممكن نقصاني كي ميرك دا يا جنك إلى شيء تمام. أو زيادتين يا زيادبون كي تلا شيء أو لهما يا خيار هر يا رجلية لاجتماع الأمرين كما سبق. يعني عارضة هم دميرك دا هم جنك إلى نوانه وصل لي. اگر بریم که آقا واجبه لم يملك نصفه حتى يختار ذو الاختيار منهما أو من أحدهما. ويقابي كي كماسي كتوانيا. فسخ نكاح بزه. يعني همش طرف مريد دا نقصانية اش طرف جنكي دا جنكي. هر دوی نقصانية. تمام. لم يملك نصفه مرك مالك نيف مهرين حتى يختار ذو الاختيار منما اك خدي اختيارية. مثلا مرك نقصان به اختياري جنك را جنك نقصان به اختياري مرك را وسه يعني إجا حتى كوي جوان تشكي اختيار نكه حتى كو يكي دم يملك نصفه حتى مرك نكار ببا خدي نيفي حتى نكو إيه دنيكا اختيارية مثلا فسخي بك. وياخد مرك جنك نكار ببين نيفي من حتى كو مرك إجارة بيجي اختيارية فسخي بك. والاختيار منهما يا هل بهذا اختيار بكن فسخ نكاحي ده أو من أحدهما يا يك اختيار بك إيه نكاح تا اختيار يا تأذى يا تمام قبول فسخ ترك. وليس هذا الاختيار خيار على الفور يا بوشمانيا نكلسر عجلتين. نعم. يعني أما بيرا بقى وسانية شبكي هذا ترى نقصاني دون. دبكو يعني فسخوان نبجي يعني الهبك باشي ها لما anlaşmış yer gibi keski mana evan tüne. Ya. Ya ama anlaşma tüne yani anlaşma emcilik bize merik tişi gibi kamini maalesef taraf miran jinan tiya çim kim dedi. Kızma da çim kim ya. Peki masiyawi ama رجع بقيمة لزيادة أو نقص أو تلف اعتبر الأقل من قيمتي يومي الإصداق والقبض. ومتى رجع وقام ملك فقر بقيمة لزيادة زيادة أو نقص يا قيمة أو تلف يا تلف تلاتشبيه ويقابي اگر كو رجوع شبه اعتبر أقل يعني رجوع بقيمته عندي مثلا مال اورتي يا مال جبل اورتي تنا اجاوي قيمتي وي كينجي مال رجوعتك بقيمته ما. ومتى رجع بقيمة اعتبر أقل. Çima eynî winîne qîmet e lî ziyadetin ew neqs. Tamam. Ya ziyade çêbiye ya nuqsanî çibe ya tele çêbiye wê gavê qîmet lê dihêne. Tamam. Îca ev qîmet jî ev ê qîmet ji kêja rojê bê dihêle. Erê. Ku u'tibira el-eqellu min qîmetey yewmil islaqî. Tamam. Roja ku anlaşma islaqê çêbiye û wel qabdî. Men. Yani roja ku te ev ya sîdaqa te û heta ku jinikê qabz kiriye. Di vê arayê de en değera hindik kî be ew ê derê bê dêle. Erê, belê. Xweş e, xweş. لأن الزيادة على قيمة يوم الإصداق حادثة. A fi milkiya. Ziyada li ser qîmetê roja îslaqê ziyada tiştê hadise fi milkiya di milkê jinikê de ye la tealluqa li zewcî biha. Ha. Mêrik Tealluqa nikare. mêrik pê ve tune. Ziyade. Mêrik nikare dawe bike wê ziyada wê ziyadê bike belê. We neqsu anha ji qîmetê Ew jî min min damanî. damanîhî ji damana mêrik e fela yerci'u bîhî bi neqsê aleyha li ser jinikê. Yani kêmasî ki Efendim te mal li ba te ev ya vî malî nuqsan bîye giret heqê nuqsaniya yî bidî min nikare tiştî bide. Eynî wî şî. Yani jinik nikare bêje. Ha mêrik. Ha êdî min damanî şewa ji damana wî ye? Binêre. Divê kî We neqsu anha. لأن الزيادة على قيمة يوم الإصداق زيادة حادثة في ملكها ملك جن كده شيء. Tamam. إيه لا تعلق لزوج بها وزيادة على قدر ملك جن. Tamam. والنقص عنها نقصانية قيمته من ضمانه عايدة ضمانة ملكه. Çünkü ji İslaqê heta qebdê çêbit aydê mêrke. Fela yerci'u bihi aleyha. Mêrik bi nuqsaniyê li ser jinikê inkar e. Çünkü nuqsanî zamanî wî de çê. Ji İslaqê heta qebdê çêbiye. Yani hê berî qebdê çêbiye. Ha berî qebdê çêbiye. Tamam. Hê berî qebdê. Tamam. وجوز الإمام أبو حرمين جائز لراية اعتبار قيمة يوم الطلاق. وجا الطلاق چه أو ديروي مهري چه أو. خوشه ولا بيت قريشه خوش. لأنه يوم ارتداد الشطر إليه رجا شطر فتقرا نيدي فتقرا بال ملك رجا الطلاق. Aynıs. رجا الطلاق چیه ديروي چه أو. من. ولو أصدق تعليم قرآن بنفسه. من. مريك دبريكي تمام تبي جنابنا زيت قرآن بعلم. جنكي صوفية دي دبرة قرآن بعلم بلا خشم. من. نيكو وش ما راجي كنت تشقى والله تجيب قلبا بوشة. ملك كريم قلبا. وطلق قبله دبري تعليم قرآن مقرأ جنك مرضى. من. فالأصح قول أصح تعذر تعليمي إمكانية تعليم أمريج جنك را قرآن بعد. يعني ني بشتي وبرده جلس سلاق اللي بفترة ده وهي نكر وبرده نبي شو كان إمكانية لأنها صارت محرمة عليه جنك بو حرام. ولا يجوز الاختلاف بها نكره وجنك وملك بها أراكي بين بعض أو جنابه. إيه ما شيء ما مرميش. مانع. وثاني قولي ديا لا يتعذر. مانع. ليش أبكى بل يعلمها من وراء حجاب في غير خلوة البا خلقه. في غير خلوة كل. مانع. إن طلق بعد الوتي أو النصف نعم في غير خلوة الكل إن طلق بعض الوطء. والثاني لا يتعذر بل يعلمها من وراء حجاب في غير خلوة. مانع. إجا El-kullu in talaqa ba'd el-vat'i Yani tamam ew in talaqa yani tamamê Tamamê Quranê eger ku tu piştî vat'ê da be, hingî nîvê Quranê eger berî vat'ê. Erê ya. Ew xwe de ber te'lîmê. Ew xwe de ber bel yu'ellîmuha ez bel yu'ellîmuha el kulle mef'ûl ha. Ew nisfe intalaqa belê. Bel yu'ellîmuha min wera'i hicabin fi ğeyri xelwetin el kulle intalaqa qebl vat'ê. Belê. Ew nisfe intalaqa ba'd qebl. Erê rast e ji xwe wisa ye no. Yani tamamê meherê tamamê meherê ji pîrekê re ye piştî wet'ê be. Nîvê meherê ji pîrekê re ye eger qeblel wet'î bibe. ويجب على الأول فالقول الأول مهر مثل إن طلق بعد وطء ونصفه إن طلق قبله. Ha. قول الأول كنت بيت تعذر التعليم وهذا جابدو قتيان جابدو بنا في محرمية غادو دركتن. Erê îja Quran meher el-musemma ye hînkirina Quranê meher el-musemma gava ku قلت ويجب على الأول مهر مثل إن طلق بعد وطء. Tamam. ونصف نيفي مهر المثل إن طلق قبله بريون. Erê. وفي قول تجب أجرة التعليم أو نصفها. من. نصفها نيفي أجرة التعليم. من. ولو طلق بعد التعليم وقبل الوطي جنب tamam ويعلمان ilişki hebur çe nebu رجع عليها ملك ذكر سرجنكي وبالنسبة أجرة التعليم. Yani şu bini ez olam. Afwan. Dedi me go وقتی که مهر المسما هر ده تشت من دوری یا مهر المثل یا جی قیمتی یا اوی عینی یا ایجا مهر خدایه و جنکی و جنکی هفبر دایه. Tamam. Mini. İcabı gabe ilişki çe nebiye o yalliman diye o ilişki çe nebiye icabı hakkı nivi ücreta mehri bis. Tamam. Hoşelo. Mini. Ez olam ku mehrül misl nebu. Yani hinkirina Kur'an'ı nebu. Mehrül müsemma. İca mehrül misl keve devri. Mehrül misl ya ji kıymeti wi. Kıymeti wi ji ica ücret talimi ya. Eğer قبل ولو أصدق التعليم في ذمتي تبع من السيم دبا. Tamam. وطلق قبل وجبري تعليمها استأجر امرأة أو محرما يكي محرما يكي محرم جنكي يعلمها الكل إن طلق بعد أو النصف إن طلق. خوش أو النصف إن طلق قبل. خوش من. بس. از اونم زانی ما چقا خوندیه؟ هری. ما چند دقیقه خوندیه؟ چند دقیقه نه ما بو 5 دقیقه. والله ما 33 دقیقه خوندیه. 33 دقیقه اموات به نه. دوزدار ما نه. في أريد خبر ده في أريد الصلاة ده. تمام از اونم تو زانی. تمام بس.